Hai guys, siapa sih yang gak mau sukses? Pastinya lah kalian semua pengen sukses. Namun banyak banget orang yang bilang, kalau jadi sukses itu susah kak. Harus berjuang mati-matian buat sukses. Itu memang benar, tapi tidak semuanya benar. Tapi jangan khawatir, gue punya 3 hal yang bisa bikin lu sukses. Sebelumnya jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa diklik tombol notifikasinya agar kalian mendapatkan notif-notif terbaru dari channel ini. Berikut 3 hal yang bisa membuat kalian sukses. Yang pertama, buatlah planning. Setiap orang yang akan bertanding atau berkompetisi itu butuh sebuah rencana. Tanpa rencana, tujuan yang akan kita capai itu akan sangat sulit atau sangat berat. Karena kita nggak akan tahu apa yang harus kita lakukan dan apa yang akan terjadi selanjutnya, bagaimana jika terjadi sesuatu, dan sebagainya. Nah, dengan adanya planning ini, kita bisa tahu apa yang harus kita lakukan dan tentunya ini akan membuat tujuan kita menjadi lebih terarah. Jadi, kalau kalian ingin sukses, buatlah planning kalian masing-masing. Karena kalau kalian tanya orang-orang sukses seperti pendiri Facebook, Mark Zuckerberg, dan lain sebagainya, itu dia punya rencana atau planningnya masing-masing. Yang kedua, fokus sama rencana dan tujuan. Setelah kita bikin rencana, pasti ada aja nih suatu kendala yang paling banyak kita jumpai, yaitu kita keluar dari jalur rencana kita dan kita lupa dari goals atau tujuan kita. Itu semua terjadi karena kita kurang fokus dan mudah tergoda dengan beberapa faktor-faktor. Seperti ntar aja dah, besok aja dah baru kerja lagi, santai, besok masih ada waktu, dan lain sebagainya. Kalian harus buang jauh-jauh tuh pemikiran seperti itu. Karena hal itu akan mempengaruhi fokus dan konsentrasi kita berkurang. Yang ketiga, berdoa. Setelah membuat planning dan kerja keras dengan fokus, kita butuh yang namanya berdoa. Karena kita tahu kalau kita itu hanya sebatas manusia, ya nggak ada apa-apanya lah. Oleh karena itu, kita nggak pantas untuk mengeluh kalau kita gagal, dan nggak pantas buat sombong kalau kita sukses. Mungkin itu aja sih yang bisa gue sampaikan. Semoga bermanfaat buat kalian semua yang nonton channel ini. Dan jangan lupa di-share ke teman-teman kalian yang membutuhkan. Dan jangan lupa di-subscribe. Thanks for watching and don't forget to sleep.